Nok kwbwi thangkha, haini hai norok nai mankha na. Chini Tiprasani nok kwbwi thangkha, nok mai mui taphano hot chwngwi tongkho naidi. Takhuk pura ses. Mai. Taphano se hoku chwngwi tongkho. Naidi. Khamani. Nok nokphang. Mo hwnkhe nokni nokphang. Kainwi nok khamjak. Kaisa khamjak, naidi hoku taphano chwngwi tongo. Parani borok rok. Tei kaisa nok phunuknai. Haino hai tei kaisa nok. Amo bo khamwi paikha. Amo bo khamwi paikha. Taphano hot chwngwi tongkho. Kwchang kwchang khai chwngwi tongkho. Naidi. Mo son nok wngnai phi halai no. Pura mai rok khamwi paibaikha. Naidi. Omo bo khamwi paikha. Nok nai taphano hot chwngwi tongo. Nai naidi. Chini Tiprasa nok kainwi kainwi khamwi paikha. Haini hai Bogachotala ADC village o Suduram Tripura ni nok khamwi paikha. Kainwi nok khamjakha. Mai rok tongmani pura khamwi paikha, tabuk naidi. Pura khamwi paikha. Bahai khe chini Tiprasa rok unnoti wngsinai. Jotono khulumkha. Tini haini hai Bogachotala ADC village o kaisa chini Tiprasani nok khamjakha. Chini Suduram kakani nok, Silasori RD block area ni chini kaka Bogachotala ADC village ni Suduram ni Tripura ni nok khamjakha. Chwng phai naiphaikha, phai naiphainai pore kainwi nok khamkha. Tabuk phano norok hot chwngwi tongmani nungo, mai khamkha, kwbangma mai tongnai bini huk khainaini, porishrom khai huk khaimani. Bini mai rok khamjakha. Oro tongo chini loge, chini o Bogachotala ADC village ni chairman Dhoniram Tripura. Tei o parani chini leader Jiten Tripura. Hinkhe chwng haini hai sana muchugo, chwng chini Tiprasa rokno mwthangnani hinkhe chwng kuno political hisabe romya agwi phaidi, chini Tiprasa rok phaidi, chwng jotono thansa khaiwi chwng bono Sudiram Tripura no chwng chubachu khainai. Haini bagwi please chini Tiprasa rok chubachu khaijakdi, chwng politics no ta twijadi, chwng dophani bagwi hamkrai naio. Chwng ang tabuk phano ang oino jagani phaimani, oino jaga program tongmani ang tabukno phai sokphaio. Ang je somoi 3ta somoi khobor mankha, sorry, 3:30 rok wngnai. Aphuru ang khobor mankha, loge loge no ang Silasori PS OC saheb ebong fire brigade Korbuk sub division o ang contact khaikha, contact khaino ang oro rohorkha, motamuti borok phai sokphaiwi motamuti twi bai no kisa bachai phano chwng pura bachai rwi manliya, bini mai rok pura khamwi thangkha. Ang teibo kaisa request khaio chini sorkarni thani, chini Silasori RD block area o onek nok rok khamkha hinkhe Korbuk division ni kaisa fire brigade ma naharo. Haini bagwi ang kaisa request khainai chini je sorkar tongnai borokno je chono kaisa immediately Silasori RD block area Gurakapai ADC village o kaisa fire brigade rwthwk hinwi chwng kha dugo. Tini jiti o fire brigade jiti gana wngkha hinkhe bini nok bo bachi khamung, bini mai bo bachi khamung. Tini distance hachalni bagwi tini bini kunu bachiliya. Tongjanai ri, tongjanai lekha, tongjanai ration card, tongjanai nok, kaisa phano kwrwi kha. Tabuk bo aswk phano aswk simi se na tongo, kaisa lungi, kaisa genji. Tei kwrwi kha bini oro. Ang haini bagwi request khaio, chini Tiprasa rok phaidi chwng thansa khaiwi chwng bono chubachu khainai. Hambai, ang kaisa Tipra Mothani central ni sodosyo ebong political district working president wngwi ang norokno sana musugo. Phaidi chwng thansa khaiwi chwng bono chubachu khainai. Hambai.